selen. Hæ? Du skalt ui handa selen. Hvað það pjöfust ekki? It's rock and roll! Du skalt ui handa selen. Ég kóri unga með... Oh, come on, sanns ég ekki en vintinu bank. Fullstendig að lúka mig. Þið fullstendig að lúka mig. Hvað skalt þú alltaf að leggja allt í dag? I'm living on the edge. No Trichter belt, no remorse. Buckle up or die.